Chun sta go bhcóirde is ní ó an bí agus sé é leabharmheas agus siúd an leabhar a bheith go bheasa going inniu Ortha an Tuama. Liturgie di Martino agus liturgie. An Tríú hUair honna siúd an Tríú leabhar sa tra a d'aistrigh Shona Mac agus Ortha is anam don bhun tra sa Fraincis agus bhá mé ansult go deo as na bhun leabhar as an géad rá leabhar sa tra. Hílas go si thar a gran uair agus anna hasúil mar sin bhís cínte go ceannaigh ag ceann seo. Tá ceann seo cosúil leáis tugann sin scéal chun deireadh tá sé déinte seach an ospidéal agus tá ospidéal sa beo agus thar bheith feolmhar agus is colin agus foilteach agus a lehéad agus uafás colinne de chinnála cinnta tá an ach tá sé thar a bheith grafach ar a gcuid sin agus hanse sin lumbrú nach bheitfá go raibhannig sa gaige a glór sprítanga an tá tagartí cultúrtha gailecha a higgin an té hiigech agus tuile agus hanse lum beidir nachfuil sé bailach có granúir nach chu simú leis an géad ceann ó heamh sa plotta an leabhar ná lehéad is cíine nó beidir dearchar dulta dahí ar an sort scéal a bhí Róm. Hanse lum sra anna bha ní hé seo an leabhar fear sa tra stoilm agus beidir go bheith sin an fá nachhhacha mar tuile an tra ach sean nar planálach ach na trí leabhar ach bhí na chéad leabhar stra beidir beag an níos fearr ach ar ísteile an taisteáin simúil granúir glór imirtas focail agus lehéad agus tagartí físiúla dus na scanáin uafáis agus rud le lehéad. Sin